On uważał śląsko narodowość i chajął się o niezawisły Śląsk. Ministra Sprawiedliwości Śląska. On żył w latach 1720-1801. Ja, Śląsk był wtedy, no, idzie powiedzieć niezawisły to. Witam was Rostomili ze gminy Kolonowska. A wy abonirujcie mój kanał, proszę was knefel, subskrybuj, dzwoneczek, roztopierzajcie mój film, dajcie komentarz, pszajka, dajcie nowy knefel podbić, sobie te filmy szły, jeżeli też na Facebooku, Instagramie, filujcie mnie. No i proszę też do moich geszeftów, wszystkie linki w opisie kanału, jako też w opisie filmu. Genau w piątek, w każdy piątek o 6 na wieczór na tym kanale YouTube nowe fajliki. Jadymy. Kolonowska, po niemiecku też Kolonowska, a po polsku Kolonowskie. To miasto i miejsko-wiejsko gmina we Szczeleckim Krysie w Łopolskim województwie. W całej gminie kwateruje około 6000 personów, a w samym mieście ponad 3000. Początki osady to rok 1780. Miejski zakon osada dostała dopiero w roku 1973. Do gminy okrom kolonowskiej przynależą Fosowska, dzisiaj Stadtteila Kolonowskiej, Wielgie Staniszcze, Małe Staniszcze i Karmerau. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 w gminie Kolonowska śląsko narodowość deklarowało o ziemności 53%, a niemiecko o ziemności 38% personów. Niektórzy zadeklarowali dwie narodowości. W Abstimmung z 20 marca roku 1921 we wszystkich dzisiejszych dorfach gminy Kolonowska wygrała polsko-łopcyjo. W samej osadzie Kolonowska za Polską było 62% personów. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Opelne. Place te leżą 70 km na północny zachód od Katowic, a od Opolo 35 km na wschód. A nasza rajza napoczynamy genau z miasta Kolonowska. No, po śląsku ponoć Kolonowska, bo po niemiecku też Kolonowska. No, to od kolonów. I tutaj macie tabulki po polsku i po niemiecku, bo mamy dwugodkowe miana po polsku i po niemiecku, no ale mamy kolonowskie wszędzie szajbnięte i po polsku i po niemiecku. Nawet na niemieckich tabulach powinno być kolonowska. Nie wiem czemu to takie monoje wymóg, co musi być współczesno polsko-gotkowe współczesne miano. Fajniście, co te tabulki są żółto-modre, jeśli się rozchodziło te niemieckie. No szkoda, co nie ma śląskich szajbunków. Nie widzę też śląskiej fany, no ale nie ma żadnej fany. A zazwyczaj na amtach są polskie fany, choć nie ma chyba wymogu, co by durś były polskie fany. Ino okej, jakieś święto, Beispiel 11 listopada, no ale zazwyczaj są polskie, unijne i fany miasta. Niekiedy zdarzają się górnośląskie, to wam pokazuję. Warto się jeszcze wspomnieć, co tutaj po I światowej wojnie za rektora robił Karl Szczodrok. Kim był ten istny? On uważał śląsko narodowość i chajął się o niezawisły Śląsk. Myślę, co o tej personie jeszcze kiedyś będziemy więcej gadać, bo on jest związany jeszcze ze innymi placami. W roku 1780 właściciel tych ziem, grof Filip Kolona, każe wybudować tutaj huta przy rzece Bziniczce, a ta rzeka jest dopływem do Małej Panwi. No przy Małej Panwi już były huty. Mało Panew to zalążek śląski industrie. Tutaj industria się narodziła, już my na ten temat gadali. No i połączył, wybudowali kanał, co połączył huty tutaj we Fosowskiej i we Żołwackim, kaj my niedawno byli. I to wszystko szło do Zdzieszowic. W roku 1797 przy hucie powstało kolonio Kolonowska ku zocy założyciela, tak to zamianowali. No i w roku 1780
wtedy, kiedy powstała huta, powstał też ten budynek, drewniana chata, jako budynek biurowy. Kwaterował też tutaj kierownik huty. Po II światowej wojnie przynależało to do huty we Żołwackim. Huta Andreas Hiteja, a od roku 1998 przynależy to do gminy. Od 1996 roku remontowali ta chałupa i dzisiaj jest tu Izba Regionalnej Tradycji. W roku 1805 odewrzyli drugi wielki piec, a w roku 1854 odewrzyli tutaj bańsko linio ze Łopolo do Tarnowskich Gór. No i to było fest ważne, no, transport banom był lepszy, gipszy niźli wodą. No ale huta traciła na znaczeniu. No i w roku 1921, no genau wtedy, co było trzecie polskie powstanie na Górnym Śląsku, co był plebiscyt, to znamy, to kuknijcie sobie beispiel do filmu o Annabergu, o Leźnicy, tam moc na ten temat godą. Wtedy też zawarli Łodlewnia. A w roku 1926 zawarli huta. Wybulili wszystkie budynki, łostą ino ten budynek biurowy. Przy drewnianej chałupie mamy taką tabula morawsko-polskie ścieżki tradycji Poznania. Morawsko-polskie cesty tradycja Poznani. Czemu morawsko-polskie? No, powinno to być morawsko-śląskie. No, Morawy też są tajlą czeskiej republiki, nie mamy czesko-polskie. No, to jest niekonsekwencyjo. Zaś tu mamy ta polsko-propaganda, co durś natrefiamy i durś dową na to pozór. No, kuknijcie na ta landkarta, na te logo. Mamy Morawy, dwie toczki, no i jedna toczka na Śląsku. Tutaj genau na Szczotkowym Śląsku, na zachodnim Śląsku, bo to nie ma żadna Opolszczyzna, to nie ma żaden Śląsk Opolski, to jest Górny Śląsk. I zapamiętajcie, to wszystko jest propaganda, te Opolszczyzny i tak dalej. No i no, czemu to tak musi fungować? Czemu zaś robią propaganda? To są szczegóły, no ale to potem ludzie tym operują. No nie fajnie. W roku 1880 powstał jeszcze drugi werk. Nasycalnio drzewa. A w roku 1907 nowy właściciel tych ziem, Fürst Christian Stolberg Wernigerode, kazał wybudować fabrykę kartonów. No i tutaj mamy rok 1908, wtedy, kiedy to ruszyło, tak myślę. No i do dzisiaj ta fabryka funguje pod mianem PAK Profil. No i aszą się tymi tradycjami. Pierwej ludzie ze osady Kolonowska przynależeli do farności we Wielkich Staniszczach. Jeszcze tam dzisiaj będziemy. W roku 1933 ze Łolesna skludzili tutaj drewniany barak, no i zaadaptowali go na kaplicę. Ten kościół pod wezwaniem Niepokalanego Serca Najświętszej Panienki powstał w latach 1948-1954 we ciężkich stalinowskich czasach. Już nie rozrzech wam pokazywał kościoły ze stalinowskich czasów. To nie ma tak, co za komuny nie powstawały kościoły. Były momenty, co budowali kościoły, potem były utrudnienia, bardziej się dało te kościoły, bardziej szło te kościoły budować, było trudniej. No ale nie było aż takiego srogiego prześladowania kościoła, jak beispiel we innych komunistycznych landach. W roku 1790 grof Kolona buduje drugą hutę. Tutaj, we Fosowskiej. Fosowska po śląsku i po niemiecku, Fosowskie po polsku. W roku 1956 inkorporowali Fosowskie do Kolonowskiego,
No i z kuli tej huty, tak jak we osadzie Kolonowska, powstała tutaj osada. Widzimy tutaj te familoki, są niedaleko Bany. A w roku 1888 wybudowali tutaj fabryka suchej destylacji drzewa. Przy Banie mamy Wasserturm z roku 1908. On czerpał wodę ze głębokości 260 metrów. Wanielicki kościół, wybudowany w roku 1928, przynależy dzisiaj do farności we Wielkich Lasowicach. Już, jak wam pokazywał niedawno, kościół też, co przynależy do tej farności. Myślę, co za bezrok będziemy we tych Lasowicach. Oni mają moc tych kościołów. W roku 2012 wleźli tutaj kradzioki i zahabili 48 piszczałek ze warchanów. Odpiłowali je piłą do metalu. Kajaki na Małej Panwi. Pokazywał, że wam to ostatnio. No i tutaj we Fosowskiej zaś to mamy. Przystań Natura 24. Kajaki i nie ino. Mamy sportplac. Możemy se poszpilać we volejbal. Mamy szpilplac dla bajtlów. Mamy grillbar. Mamy place do grillów. Przyjedźcie tutaj. Ja jeszcze nie pływał po Małej Panwi, no ale muszę kiedyś skorzystać. No, dzisiaj pogoda mamy niefajno. Za chwilę może loć, za chwilę może być burza. Toż dzisiaj nie ma to dobry moment. No a też my musimy jechać za chwilę dalej. Wielkie Staniszcze, Gross Stanisz. Pierwsze wzmianki to rok 1295. No i były Bahnhof. No i co tutaj zmajstrowali? Przejazdy drezynami. Idzie też takim małym cugiem przejechać 3 rundki. No a na Bahnhofie mamy Górnośląskofana. Troszkę już potargano, no ale je. Za mną rzymskokatolicki neogotycki kościół pod wezwaniem świętego Karola Boromeusza. Budowany w latach 1883-84. No ale przodzi pierwej był tu drzewiany kościół, co zgorął w roku 1881. No i fest interesantna jest historia tego pierwszego kościoła. W roku 1650 grof Kolona nabywa tę ziemię i buduje tutaj zameczek. Stolecie nie skorzy grof Norbert Kolona dobudowuje do tego zameczku drzewianą kaplicę. A pod koniec XVIII stulecia grof Filip Kolona rozszerzył ta kaplica. W XIX stuleciu ziemie te przechodzą pod reskirunek grofa von Renarda, a kościół i zameczek przyjmuje farność. No i Renard postanawiał wybulić tajla zamku, co by dobudować prezbiterium i to je w roku 1838, a nie skorzy postawić wieża w roku 1850. W dziedzinie jest też klasztor służebniczek. Pokazuje mi, co niby to je tutaj, choć nie ma rzech zicher. W roku 1915 siostry tutaj przybyły ze Leźnicy. Robił żech film o Leźnicy, kuknijcie se, do dyrekcji leśnej, do budynku leśnej dyrekcji przybyli. No i niby są tutaj do dzisiaj, choć żadnej tutaj tabulki nie ma, no ale ze krótką pauzą na lata 1954-56, kiedy komunistyczny reskirunek wygzał ich do klasztoru koło Krakowa niby z kuli germanizowania ludności. No ale powróciły we 56, kiedy się ten najgorszy stalinowski czas skończył, no i niby są tutaj do dzisiaj. Szajbnicie, eli to je tutaj. Mamy wielkie staniszcze, a przy tym mamy jeszcze małe staniszcze, no ale nie ma tu jakichś interesantnych zabytków. No, mamy moderny kościół, tutaj mamy Bańsko linia, jademy dalej do Sporoka.
Istno wieś, widzicie, krowy, cielaki, no tego w mieście nie mamy. I roztomajte sorty, i czarne, i no i byki tu widzę też, ja. No, chcemy we spóroku, do roku 2009 sporok, a pierwej karmerał. Osada powstała w roku 1776. Karmerał z kuli grofa Johana Karmera, ministra sprawiedliwości Śląska. On żył w latach 1720-1801. Ja, Śląsk był wtedy, no, idzie powiedzieć, niezawisły. To było Śląskie Księstwo. No i z kuli tego miał też swojego ministra. I tak było do roku 1815, kiedy dokuplowali Śląsk do Prusów, takich tych wcześniej tu Hohenzollernowie reskirowali. No ale nie była to tajla Prusów. Było to związane ze Hohenzollernami, no ale nie było to pruskie królestwo. Rzymskokatolicka kaplica pod wezwaniem świętego Floriana. Pierwej była to wiejsko-sala i szynk. Przynależała do familii Wolny. Ta familia wyjechała na stałe do Niemiec i przekazała to kościołowi. W 1981 roku zaczęli tutaj majstrować kaplica. W 1982 odprawili pierwszą mszę. No i dzisiaj co tydzień, w niedzielę o 10 momentu mszę, przynależy to do farności we Krasiejowie. A czemu święty Florian patronuje tej kaplicy? No bo grasował tutaj podpalacz we dziedzinie, no i z kuli tego Florian jest patronem Feuermanów. I na koniec Ptasi Stawek, tak się to mianuje, powstało to w roku 2000. Tam mamy ten rybnik po mojej lewej stronie, no i tu takie lauby, obiekt edukacyjny, ekoprzystanek mamy szajwnięte. Możemy tutaj dychnąć, to jest taki plac, co by se dychnąć, no i tutaj się z wami żegnam. Widzimy się za tydzień, abonirujcie mnie, no i piesk.